Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Program yaje ndiyo mweyi orita tusaichule zina ndiyo mweyi basi waseka Mungu anadibisira mawala athu zona kumakhala bwino ndi anthu ili ndi dziko komanso timakamba kuti mphamvu zopatsidwa anthu amatha kutenga mphamvu anthu amatha kutenga yes timanena pano kumalangiza ichi chonchi achakwera anyamata nakubwereketsani pabaloti padzakhala dzina lanu takozani izi tapangani chonchi simumamva anthu amatinyoza kuti tukwana nzeru koma timanena kuti chomwe tikukamba ife tidzakhala pansi olowina atakwera nanga muli nkati simungachione lero ndi izi anthu mwakufuna kwawo avoteranso boma la DPP ndidakamba pano mutati mubwerere magwedegwede ambuyo mukaone kuti atuluka save ya iPhone musayinyoze ndinanena kuti chomwe akuona anthu sima percentage akukamba papawa koma kuti kodi zaka 5 izo so yapisiza anali bwanji zila linali ndalama zingati mbelo yakaunjika zinali bwanji koma kongeresi sidamve akulu khala zaka zina 5 ku opposition akulu ndi chowawa olwawa chinaona pa uwawa bola anzano wadada domeneko endi adakangana adatolerana kumapita ku chisankho ali ngati anthu amodzi ata wina chaka cha 2020 awakongeresa ngati tosalaya mistake yoyambirira linali kuwataya anzawo awina ndiwakankhira anzawo malemu chilima Joyce Banda kumboka chali onse ayino kuchana anali mutosalaya wakankhira uko iwo ndikuima pa okhanga chipani uyiwala kumati boma lindira chani maona tosalaya koma mai amalichwa zina lawo sopano kuti pabaloti panali wathuyu anazizungulitsa ndi anthu amene anali osakonda dziko lino koma anthu amene anapita achakwera adasankha anthu anamva kuwawa mafuna bwezi ndazi zawo akuthali chimwina kapena okuti iwowo anthu osakunda dziko lino omwe adapita pene kuja ndikumakationetsa ife ya Malawi kunena kuti mutani mati mutani adakakhala mwina adakumbukira anthu omavutika naye kongeresi ija ndikukhala nawo pafupi nthawi imene ija mwina poti munthu wandale amadziwa chomwe munthu akumudza amafuna koma simmatenga munthu amene sadziwa ndale komanso munthu amene maphunziro ake sakudziwika kwambiri kuti akuyandikireni zimene zija akanika kugwiritsa ntchito mwayi omwe anali nawo adachita malonjezo abwino omaoneka anthu adawakhulupirira nkhani ina inali jama reforms reforms ajana akatheka mwina adakatha kudyako pang'ono adakatenga chikhulupiriro cha wanthu zimene zija ndi zina zomwe zidayambira kuti boma ilili la kongeresi ndikufoka kwake kunamizira nkhondo yako ku Ukraine ine nkhondo idalipo timaona komano china chonse chimasanduka nkhondo iliyo imene iyoyo chuma kumalo apasanthu kumadandaula azimayi akafuna kugula fertilizer kumatengera ndalama za awo anthu mdziko muno osapatsa fertilizer isi yabwinobwino anthu kugona panzere ku fertilizer zonse zidachitikepo zimene zija zimalowa m'maganizo mwa anthu ndikukhazikika ndikumamva kuwawa kudabwera kuti aya bridging foundation iya ayita ndalama izali madobadoba chabechabe kukagula fertilizer kusaoneka zonse zija zimalowa zimakhala zikulowa makutu komanso maganizo mwa anthu munthu samayiwala timabwera pano kumanena konzanizi ansala zungulitsa ndi anthu amatama tikati tukonzanija sache makhala boma ndilomweli mufune musafune boma ndilomweli kuti chabwino tidanena ndipo ndimakonda kunena pano kuti kongeresi kwachituka anthu amatama odzimva osafuna kumva kuti kodi kukulankhula sikudana nanu ife tilibe mbali ife timangolankhula pano timalankhula tidzalankhula DPP alowa chomwe alonjeza ngasakuchita tibweraso pompano munthu ali kakhala kulumbira kuti azateteza malamulo a dziko lino ngati akupanga chinthu chophwanya tibweranso pano akachita chabwino tizanenanso kuti zikuyenda wina asadzanene kuti munkatere amatero paja munkanena aja kuti nkhani tusizo ife sachipani chanu ife timayima pachilunga ndipo tidzayima pachilungamo ndipo pogawizayima pachilungamo kayima kunyasani zanu kayima kusangalatsani
izo ndi zanu komanso inu ngati muli anzeru posa ife pano sitimakaniza kubwera apa ndipo utaona mmene wakhalewe ndi kumendiro space lapa lo mipando polo ikozo kwana muli olandiridwa kubwera sitimakaniza tikukamba za kulephera kwa Congress kwaja kwera pomwe panopa posachedwa pompa zitafoma president sanga zabwino koma kusamva anthu adalankhula Steve timanena kunena even momwemo mwina usanapitize Steve lo tikangana ma social media mo kuyanganaso even achipana chitaulankhula eni wake pano tinkanena ndale za ku Malawi ni munthu ophweka chambilira chitali chakudya munthu yaje uyu kupeza kuti chimanga pafika 100,000 koma boma lusa 100,000 munthu wapantchito ineni yoziwika kuti ayipese kagawidwe kachimanga kachaka kabwera kupeza kuti anthu akuchipani ndamene akugawana kusiya anthu ena kupeza kuti munthu akuti ndi chairman wa chipani akutenga matumba 20 yekha akutenga timakuponi zija kupereka kwa zibwezi zache kumakatenga anthu ena zimene zija maona amaziona DPP musabwereze musapangenso zimene zetu zuzana kunena kuti chimanga chichipe wadimaki adimaki patsini ndalama thabwino kagule chimanga chikakhala kwadimaki pa mtengo wabwino onsewa ogulitsa chimangawo asoona chokolowera amagulitsa kilomita yakutiko yakwadimaki koma simunamve amayi azunzika kwadimaki amayi agona kwadimaki anthu amene alembetsa mbiri anali amayi amene amazunzika kwambiri kufuna zinthu ndi amayiwo anthu aja adapita ndi mkwiyo adapita ndi mkwiyo kukavota kunena kuti bora pamuna wanga wakale uyu kumene kuja tinkadya kumene kuja business yambiri dziko mulamene business yasokonekera and ambiri apaka business yamakaunjika anayamba kudandira chaka cha 2020 mmene mitengo yakaunjika ikukhalira mitengo yakaunjika kukwera mitengo yakaunjika mawasi kugulitsa usapeza kupindu kumongoduka anthu aja mabanja awo kumalowa pansi akalankhula iye ndinotsutsa boma amayi ambiri amapanga business ya mandasi ukaona mtengo wa flour ukaona mtengo wa cooking oil amakuganizira mtengo uja unali 1,200 lero 2 liters lero 16,000 kodi munthu angapange business ya mandasi ya mtundu wanji ukaona sugar mitengo yake umati ukaona fuel mena akukhalira kusayenda kupita kunkhani ya passport achinyamata passport kuzuzika nayo kupita ku driving license lowani kunifiso pana kupita kunifi ngongole anthu selina osapasiro mongopatsana okhoka kugubira zosezija anthu amaona zosezija ife panoti malankhula munthu ukampatsa chomwe akufuna sakhala munthu ovuta adakwikale pa mpando paja kunena kuti mukatipangire izi pamalonjezo abwino omwe mudabweretsa anthu adakuona kuti mukatipangire izi zosezija mkwaiwala moyo wa munthu ndi kukhala ovuta chifukwa siwero akasowa chilichonse chimapakisoti chikhale chodula munthu transport yake atani yasokonekera ndiwo zomwe zimakwana anthu pakhomo ndiwo zomwe anthu amadya osati kudyera kukondwa koma kudyera mavuto zimakhala soya pieces koma mtengo wa soya pieces pana 1,000 chakuti anthu akadya bwino m'midzimu selina akadya bwino m'midzimu makhala dzira limodzi 600 kwacha pamene mbuyomo pamakhala mazira amenewo ndoti ndi mazira almost 10 600 kwacha imeneyo zosezija zimakhala mutu mwawo azibambo amaoneka zitsidwa akamapita ku nyumba olo akamachoka ku nyumba azibambo tikungonena koma moyo navuta Steve tikungonena kuti palibe choma machita kuti kumenekoko ndio khaili mkazi osamvetsetsa iya akalirezo mai kuti sakudziwa kuti kuli zinthu zotani omasa uja umakhala mkwiyo koma timalankhula ndi kusamva anthu ambirimbiri amalankhula anthu anayankhula anthu andale or even within okha amayankhula nafe kumeneko mmene asanalowe nthawi imene ankaoneka ngati abwino koma simazotika mphamvu ndi ndalama mwina zimasokoneza kapena komanso kuchedwa kopanga ziganizo ngati mtsogoleri mwa msanga zimenezo zidawonongaso chifukwa anthu amati mtsogoleri ali kuti panthu ngati zizi kuli zizi wiki yobota mafuta kulibe anyamata akakupanga katangale anyamata akakupanga chakuti mtsogoleri osabwera nkhani yakatangale pali munthu amene afuna kulimba namkatangale mboma mu kupeza kuti katangale uja umayikirana kumbuyo uyu wakola othana corruption iyo masaji zumayi ndikumpondereza kunena kuti corruption asatani asapone mtsogoleri osaoneka kuti ali kutiko kenako zii katangale uja kumana zonse zija zinali mbali ya malonjezo mwana tani ananena kuti adzapanga chinthu china ndikukhala ndi media team ati media team yomwe cholinga chake
Ndikunyoza wena. Media team ndichani. Ndichani. Gulitsani candidate wanuyo. Amunthalika ra MCP amunthalika dagulisa. Ayi ndakangata muthalika. Ndinabwera ato pano kufusa nifuso kuti maona muthalika tuluka nchikoka ngati tuseka pano tunena pa. Media team yakongezera pakisota munthalika akonene. Media team unafoto kuzatsina kichira media team pa. Ndikugulitsa mfundo za mtsogoleri wanu. President ujakalankhula. Kodi walankhula chani? Kodi uthenga uchatu utenge motani kuti ukafikire anthu tukokomeze motani? Koma kungocha mamawa amunthalika. Aonere ma program oterewa akati yankhe. Amunthalikawo. Aonere pano akati yankha amapaka screenshot mbeno amatumiza kwa bwana awe na zina usindachula. Amapathateni sauzande. Kuti tamulembera tatukwana Selina uja zachani. Inu mfundo iyi tikuveka iyi tilankhule pano tikatero atitukwana. Koma zonsezi tinkalankhula pa. Ndinanena amene media timakhalira. Wachukitsa iwowa adachukitsa okha. Zimwe zimamunyoza choni ndikuzeni. Ife mati mukamati nyoza pano. Athawa vino ndikamone Steve ndi utiyo. Ndimene zimakhalira. Page ya munthu ngatandukwana kaona. Mumati mukatinyoza athawa vino ndikamone kuti ndi utiyo. Munakamba nkhani ya misonkhano. Taonena anthu amene akusatira pita awa wangovotawa. Mukanena pano. Media team kada tenga nyamata basa adoko tenga nyamata na ajati kama konda tikitoko ndikumusandusa president content creator adu wangula ma drone dziko tu basi komano kama inde mucha zachani atitike pa tikitoko zona mtsogoleri wa dziko mwisonkhano mtsogoleri wa dziko content creator amupange chaku munanena aso pano vundi kodi izinde nzidizo masiku apita watatera ndikuchita chani imene yoyo koma kunali uthenga nakubasana chisanzo cha President Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ndi dictator and amayenda ni futi apa koma anthu zimene zozo samaona chifukwa chani akugulitsa zimene akupanga anthu timamuyamikira koma tayiwala dziko lake ndilankhaza and pano wazipatsa next 5 years pamene zimachitika dictator anthu kumuyamikira ali ndi media team yabwino akupanga zooneka kumeneko munali ndi zinthu zina zomwe akongesawa pano sitinganena kuti simulapangira mwapanga koma simadziruza last minute ndi pamene amayamba kulimbana ndi amunthalika mwachukitsa mwapanga chani tionetseni zinthu kuntenga mtsogoleri ngati basi adzikapanga content ya pa TikTok iwo satsogolero nkumalola mabale anga munthu amene timanena ifeyo pano ife timakamba chilungamo munthu amene abwerako ndikugwira ntchito ngati nduna ndamumba okha nduna zonse zinakhala zinagwira ntchito zipatso kumachita kuoneka anamba kumponda umamumpanga zimene timanena kumayambiriro kusapangana support bwanji motose aja kuja kuzomano tamadandaula zimangofunika mawu a nduna ndi action ya nduna kungogwira nali akamati kuchipatala mankhwala kulibe anduna za umoyo kuthamanga koma mumaona inuyo ati kuchipatala kuchakuti kulibe iwo atakasegulira matoilet 40 kumene kuli malawasi madonors kwejokumba mukanena za mavuto inu pakwizi padali mavuto tsinake akati kaya kopanga fiat yazikhakha kopanga basi nduna kudusa papo katsegulira matoilet okumba makaza kuzezo zingawinitsa chakwera ayi koma mina ndi phunziro likhale phunziro ife siti kwaseka tikungolongosola amene zimakhalira nkunena ukapita kuchipaniko nde kunalino kunabwera wina amene adagawa chipani cha kongresi kuwabala chitatu momwemo pakati ndikubweretsa maudani udabwitsa pakati foti iye amafuna president wa 2030 osayang'ana zapa pakuti anthu akufuna chani anali ndi mphamvu yomwe amatha kupanga control china chonse ndikupondereza anzake kuchipani kucha ndikuonesesa kuti kayakula china mumba kayakula china ndani amene watsane nawo chifukwa chokuti iyeyo ali ndi mapulani 2030 alisana chikonde chipani chaluza ma MP ambiri chifukwa chakuti amayika anthu amene akufuna ale anzake kuma primary ma independent amene aja akhoza kupita ku DPP ndekuti mu CV tikhaso ma MP ojuka komanso ine basi pamtima mukamakhala muziona mavoti 3 million chakuti ende anthu sanavotere chigawo koma mumati ndi kwanuko komeko anthu avota pa TV pacho kamamuimbira ripota akamati kuno apeza mwakuti kuti ayiwo kunamba iwe mavuto anali atonse mavuto analawi aliyense kusafuna kumva kusafuna kupanga zinthu izi zimdakhala kuti tsiku loyamba azikhoza akuluakulu MCP amene anali adyera awa amene anali adyera omwe abwereketsa anzawo amene kumalankhula kulankhula izi
mutakakhala kuti mudali ndi nduna zothamanga pa nthawi yabwino ndikuona kuti ichi chili motani mwina lero lobweza anthu akukamba zina koma kuyambira tsiku loyamba palibe chomwe munafuna kumva cha Malawi ikafika nkhani ya ufulu wa mademo zomwe zimapakika zija anthu amaona nkhani zachikwanje apo isi osafuna kumanga osakambapo zomvekaso yayi anthu akamalankhula pano meti kulankhuliramu kuti kumatitulizira zinthu zazikwanje m'mainbox mukuona kuti chatani chikwanjecho chinthu china Selina kunali kulankhula kumadalankhula a president speech inake angakamba za mafuta asiki munthu amene alembera speech imene yachakwera samakonda a president kubwera iye mundikhululukire iye komatu mafuta awa akupangitsa ndakuti komanso munthu amene akupangitsa zimene zizammanga tikawina munthu uja amenera kuti aonese action pomwe paja aonere kuti tsogolera kutenga action sindikuzuwa kuti chimachitika ndi chani ku Malawi Congress Party kuboma limene lachani maskando anachuluka inde kulibe mtsogoleri perfect leader kapena perfect government zina koma pa zina zake zomwe Amalawi akuchita kuona zina even munthu wang'ono umachona ndi apa mwina tikanatere zoona ali samachita zota ine tumwina dziko likhoza kulamulira Amalawi adapatsa mpata adanana ndi adakonda wakumbukira adanana ndi DPP nthawi ndai kwa basi ndikuona kuti atenti tengeni uyu mwina wani pa 5 years paja palibe chomwe athatani akondwa nacho anena kuti apita nekaipa mbali kukatengaso uyo abwereraso omwe aja a DPP umaphunzira pamene zako wangu tilo ku DPP koso pano kuli mavuto ambiri amene alipo mwapeza amene alipo Amalawi chomwe akufuna mukuchidziwa sakufuna blame game kuti akuti apanga zakuti Amalawi chomwe mufuna utani afuna masolutions ndiko chambiri afuna masolutions ndipo awawa amavina dzulowa sikuti akungovina ayi nkuja uno akuona matumba achimanga nkuja uno akuona perereza ndomwe aja mavina aja mukapanda kupanga ayi tisuzana anthu akuona perereza khalidwe lopeza ndizitu ifeyo tili pano timakamba chilungamo sitimanyoza munthu koma ngati mwala akuitsa tikamba koma mukatengera zoti mudzitumiza anyamata anu mmatumiza nthawi ija kuti adzopeza sigwira mupitaso ngatenawa koma ngati mukufuna kuchisunga chinthuchi koma ngati mukufuna kuti mugwire ntchito mototesa kugome phunzirani komwe mudapanga kuja kuyambirira atagwa DPP adapanga mati function review tidagwa pati tidalakwitsa jani zija muzigwirise ntchito ndimuoneso awa kuti amatani yes isabwereze zomwe zija Mungu apatsa Malawi chimene akutani akufuna basi ukoma wakati akuziwa zinthu kuti zavuta koma mapanga maujeni ma effort anthu aziona kuti pali effort sizimalephera kumakhala anthu ena sikutagwira ntchito sidwa DPP kuli anthu ena oti basi yo ntchito yawo atani kuti nazo akusokonezeni komano ngati pali vuto chomwe munalonjeza sichinatheke lonjezo ndi lonjezo pena silimatheka koma kubwera kufotokoza chifukwa chomwe sichinathekere koma tipanga chani zilezo zimathandiza ndizomwe zabwetekesa boma linali chinthu alonjeza moti abwera tikafusa lakwitsaso samafuna kufotokoza iye ukafusa Amalawi akafotofusa ife tikafusa udana nawo mudzibwera ndikunena kuti tinalonjeza chakuti koma panopa tikuyenda chikuoneka kuti tipanga chonchi foti pena chuma cha dziko sichiyenda mmene ife tikufunira foti pamakhalaso zinthu zina zomwe zimathandizira kuti chuma chachiyende ndengati kumeneko sizikuyenda ifenso kuno zimatha kuti panga affect kumwena kufotokoza mupeza anthu odziwa kufotokoza anyamata anu asakhale anyamata onyoza ena koma atenge fundo zanu ndikuwaphunzitsana agulitse mfundo zanu asabwere kuti azilemeretse okha chimanga mukapereka asamakhale kumati ife tidavutika ife ya DPP dali kuti kutenga matumba 50 nkupanire kha nyumba Amalawi amaona khalidwe limene lija lomwe apanga zanu musatani musabwerezeso tiyeni tapatseni mpata ntchito ikayenena kuti pa 3 miliyoni pachatonjezere mavoti awo osati kuti tisepo anthu tapatseni mpata tuone kuti apanga zotani ku MCP akhale pasi ndikuzipatsa yankho loyenerera mutengere faction review mmene adapangira DPP kuchotsani munthu amene walakwitsa apatseni amene ali ndiye asakhululukire chipani chinjatu aononga okha ndipo chinatukika bwino chipani amene waononga chipani ino anthu amakanika makhansala kupeza material ya chipani t-shirt yeni koma kuti tiyende mmakomo musitikazipeza pano pati muyende mwankulu wina sitikazipeza wachipanicho zili mmakomo mukapeza kuti zili kuchipinda kwake koma chado amakanika ogawa zitenjo mukhale pasi ndikuwuzana chilungamo pamene pagwa
pamene talakwitsa mwapweteketsa chakwera mwapweteketsanso anthu awo tabwino achakwerawo mumba kaya ndi ndani adapanga kale zawo koma magwira ntchito komano anthu ena pa kuli anthu anu pa nsipa ndekudali MBC imene misonkho yathu tiyitchula MBC imene misonkho yathu ndi cha Malawi chabwino amuthali kadafika popolankhula pa msonkhano kunena kuti kumeneko zomwe mukupanga koma anthu osamva akasati mwanipetse ali pamonga muno yeko munthu koma nansukuluza ndikumanyoza amuthalika amusukuluza munthu kusiya kukhala director general ndiwakhala campaign director wa chipani zazijanzula kuyesa sizinaende else MBC yotingoyithetha in fact awamene akubwera osataduseso mmene muja iya tisazioneso sizabwino chona akaphunzira TV chokuti MBC simawinitsa zikomukabase MBC ifaika nakai mawinitsa simawinitsa ina kai mawinitsa iye tikanaziona apapa anthu MBC simada simawinitsa sivota ndipo funa kunena kuti ine mugwire ntchito bwino kusaonongekeso kumene kuja osati nawo kayambe zaife iyayi anthu azichikonda achikonde zinthu chija anthu adziamvera yetukaya atukaya chifukwa kanaka kuti mapulogalamu achabweza anthu zomwe munenazo aziamvera kachitidwe ka mapulogalamu uko anthu adziwamvera komanso focus isokha pa mapulogalamu andali kuli mapulogalamu ena amene angabwere anthu amatani kuzisangalatsa tamatiyani kuziwitsa kuphunzitsa kutani wakasalawenaja mali kodurola nkhani wachendo omwewo sizoti walomakumva bwaji uli kodurola nkhani wachendo omwewo koma tisamatero sapange choncho zachitika chibwino zachitika taona zapita mudapanga choncho kalekala DPP masiki mwaphunzira zimene zinchamwina simupangaso mukagwira ntchito bwino ngati madagwirira ntchito bingu amati ntchito za manja anga zidizani zidichitira umboni munthu musasekerere munthu amene akuonongerani mbiri yanu mchipani kuli anthu ena adziba chimanga ayambapo kuti abwezeretse limayipa ndilani musasekerere zomwe zinafuta kutiko action izoneka zinafuta kumachita kuti awowa wina akasada ulule kunena kuti ine tundaba chimanga chochepa koma kuli wina wache waba chochuluka mkulu wa MCP wina wache action sinachitike kali kosi kulizi zezija zomwe zimalowa mmitima mwanthu anthu tusamayiwala mukhoza kuona kuti voti pena paliponse chipepa kuti ndikuvota kotani kumene kuti chifukwa cha zolakwika timanena pano konzani zolakwikazo vomerezani kugonja khalani pasi mukambirane muone kunena kuti mukhoza kutani dakakonda kuchipaniko chopanika kulangiseni mupange convention ya changu ndipo mtsogoleri pakadali pano kuti chikonzeke chipaniko yamba ndikungulitsa pano asatengeswa central region chipite kumpoto kwa mumba kuja kuti achitenge chipani chichi kabwerwa kumwera kuno achitenge chipani chichi ikonko so ndidzanena tsiku lina chifukwa chake ndimalangiza pano kodi naiwano kutchulani zina limene ndiloyenerera atu political profit mukanena tuzose apange convention ya changu ngatafuna kukhozaso zinthu komanso auzane chilungamo kumeneko iwe nyamuka uzipita siri kuti mukalipirane koma mukhale pansi muuzane chilungamo ndimo munagawa chipani mwapanga zakuti mwapanga chakuti uli ndosiyani ndifuna azanu awawawo alowaso futi ataluza adakhala pansi ndikusankha komiti yomwe idapita pansi even kumatifunsa chitatu nkhani kuti DPP idaphonya pati kuti mpakana 2020 timauza chilungamo mumalange chakuti mumatere ndikugwirizana zinthu yes ndikupita chimodzi anthu osamana losokoneza ena akafuna kusokoneza chipani chija adatothako idapita ngati umodzi chipani chani chimodzi so tiafunira zabwino zonse musabwereze zomwe anzana panga pamene pagwanzako iwe umakhotera kutiko koma kukongeresi abweteketsa chakwera faja kusamva kuzikonda kusamva Steve mwina tili pomwepo Malawi mene apangira khalidwe nthawi iyi tiyamikireko
akwambiri anthu ndale tayamba kuzimva mwa mtundu wina zimachita ukoma ukamaona ife amike tikamanya kuti osamenyana kwa basi ndale zimapita ndale ndamodzi ndipo muona anthu achoka ku MCV apita ku DPP indakala ndi inde yakalandira kumene komano zimene zomwe zimaononga anthu dziko anthu masokonezewo mukalandiranso kuti asokonezewo ndi mamasta kale akudziwa amene amasokolekera akabweranso kamafuna sokoneze limodzi limayipa ndi dzina la mtsogoleri ndi chipani nde muchenjere kwa anthu amene akubwera famuli wina afuna asithe golo alikali patanjira ili pano wina afuna asithe golo pakadali pano palikali patanjira ili akulumpha dale izi zimalera kuti atisaba tukwanizana komano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.